Kuburan ya. Wah, nggih. Rambut Sedana kan aku. Nggih, nggih, nggih. Ika Rambut Sedana. Rija nama malih, anu rika? Dani sudah. Napi? Dados, dados pengenter. Pengenter. Kalau di pemerintahan, apa tadi? Oh, sedan, ya. Ada yang sedan. Ya, asisten gitu, nggih. Ah, nggih. Riki Rambut Sedana, ya, nggih, nika. Nggih, nggih. Jadi kalih wénten aku, nggih, kelebutane. Kelebutane. Sia nika. Sia. Nika pesan tiang sing nyodok, nggih. Syukur dan berbahagia kali ini sahabat sejati, sahabat Tarot Bali dapat nangkil pelukak ring Pura Dalem Pamutih, ring Pura Geger. Sebelum melukat, ada baiknya kita tahu di sini ada sembilan jenis pengelukatan di Pura Pantai Geger ini, ada sembilan sumber mata air. Jangan lupa subscribe dan share. Terima kasih. Rahayu. Kita memasuki ekspedisi. Wow. Sangat unik, batu tersusun dengan rapi, balancing keseimbangan. Wow, ombak Pantai Geger. Geger. Privasi. Kita akan memasuki gua. Swastiastu, bersyukur dan berbahagia. Ih, joh ternyata mangku, eh. Ring dija nika mangku? Di balik tebing niki. Batu kan Batu Jenang itu. Oh, di Batu Jenang itu. Batu gedé itu. Itu wénten kénten. Untuk lebutan. Lebutan. Ya, dari sini dah ada hop ini. Awan dia minum, Man. Ageng toya nggih. Ya. Ya, iki manten ngayang. Sakti. Nyidang Déwa Sri Sedana, ring panca Betara Sedara, sedang betul-betul sinun. Ayat, Sri Sedana. Sembilan ya. Wah, ampun, ya. Nggih. Ya, rambut sedana kan, aku. Nggih, nggih, nggih. Ika rambut sedana. Rika memang malih danu rika? Danu sedang. Napi? Dados pengenter. Pengenter. Kalau di pemerintahan, apa tadi? Oh, sedan, ya. Kemudian sedan. Ya, asisten gitu, nggih. Ah, gitu. Riki rambut sedana, ya, rika. Nggih, nggih. Jadi kalih wénten aku, nggih, kelebutane. Aku udah. Sia nika. Sia. Nika pesan tiang sing nyodok, nggih. Mantan tu itu. Oke. Ini pesan ini. Ini apa? Ini nyodok. Ini. Oh, rika wénten, nggih. Itu liu nika. Itu di batan batune itu, bente. Dua tu ben telu. Wénten ben tiga. Ada apa namanya? Itu jeneng, itu kelumpu. Kelumpu. Delod kelumpu, dan ini nih, nak lingkangin lah. Penyangcaan. Ya, batu gedé. Batu gedé, oh, yang rika lunga itu ke bukit, habis ini penyangcaan apa nih? Oh. Ini pelabuhan. Pelabuhan. Nah, kita kan betul nih, nggih. Jelas kan, apa ini? Nggih, semua bagus. Tiang ke Kuta. Aduh, tinggi. Jauh lagi. Aduh, tingginya. Dan, dan, dan. Dan dulu. Ya, mangkin sampun dulu yang segara, segara, mangkin tiang pacang ring. Suksma, rayu, rayu. Dah. Itu kan kepuasan. Oh, kepuasan. Ah. Masalah minum kan, itu mesin, ya. Iya. Nah, mangkin kan jero jelas, Bapak Pak Ariel. Balian kembali pasti, Pak. Kan ada, iya, dewan ini. Dewan iki, iya. Lanjut. So, iya, yo, Pak, Bapak dia banyak, aduh. Ya, nah, soalnya. Bagus, puja wali ring Dalem Pemutih, Geger. Purnama keenam. Purnama keenam. Tahun. Setiap tahun. Setiap tahun, nggih. Nggih, menampun purnama keenam di kalender aja. Nyejer. Tetan. 2 hari. 2 hari. 2 hari. Nggih. Purnama keenam. Nggih, suksma, Mangku. Nggih.